Siornatigut inuusuttut akornanni atuaatigaluni pimoorussilluni timersorsinnaaneq ajornakusoornikuuvoq. Assersuutigalugu atuarnerup nalaani unammersuartarnerit eqqarsaatigalugit. Taamaattumillu amerlasuutigut takussaasarpoq inuusuttut sukaruttornerit ilinniartariaqarnertik pissutigalugu timersorneq tunulliuttaraat. Ukiunili kingullerni Nuummi ilinniarnertuunngorniarfimmi pimoorussilluni timersortoqarsinnaanera anguniarlugu aaqqissuussamik tulluarsakkamillu ilinniartoqarsinnaanngornikuuvoq inuusuttuniit iluarineqartumik. Ukunani aallakaatitani pingasuusuni inuusuttut timersornermik nuannarisallit malinnaavigissavagut. Tiinamik ateqarpunga, 18-inillu ukioqarlunga, Aasianninngaanneersuuvunga badmintonertartuullungalu, GUX Idrætlinjemi atuartuuvunga Nuummi. Qangalili anguniagarinikuuara inuusuttuaraarlungali soorlu inersimasuni landsholdinngornissara. Taava 16-inik ukioqarlunga inersimasuni landsholditut toqqagaaqqaarpunga. Taava qanittumi GM-erpugut, inersimasuniippunga, peqatinniippiarneq ajorpunga qangalili. Taava angajulliunerulaani imaluunniit inersimasuni unammisartuaannarnikuuvunga. Taava ukioq manna seniorimi GM-imi pissartanngorpunga singlemi taavalu doublemi. Qassimaaleqarpunga, 17-inik ukioqarpunga, Young Guns futsalertarpunga, Tasiilaminngaanneerpunga, ukiut aappassaat GUX Idrætlinjemi atortarpunga. Tasiilami artistertartut oqaannaraanni timersuulinnaalerneqarneq taava. Taava Tasiilami ukajaraangama amerlatsuisartarpakka, 14-ininngaanniit aamma ukiut. Taava talenteqaruutsuarput Tasiilap uanga elitennut. Taava soorlu holdi maani Nuummiittuni ilannguliassagaanni iitsaqartoqarpugut. Taanna teqqalu malinginikuuit ukua Tasiilaminngaanniit soorlu ittisuittut Tasiilaminngaanniit tamaasa Nuummaliuartartartut artsarneq aamma aatuttarpaat ilaa? Artaqarput nalunngisakka holdeqaliginikuulakka maani ertattuartaralugit taava skade pitsulaattunik ilaa unittarput. Uppatattani ertaappoq mikiligattali iluamik tuasinnaarigatta taava skademut qanittuilartugut. Una timersortaleqqaarneri qanoq aallartinnikuunersoq oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Peroriartorpunga hallimiilli ilaquttakka timersortartuugamik. Taava badmintoneqataajuaannarnikuuvunga håndboldiluunniit. Anaanaga badmintonertarlunilu håndboldertartuugami, ataataga sungiusaasuulluni unammisartuunikuuvoq kisianni annerusumik sungiusaasutut ingerlatsivoq. Qanormi soorlu aallarteqqaarninni massakkumut aqqusaarnikuusatit soorlu oqaluttuarilaarsinnaaviuk suuppat? GM-eqqaarninninngaanniit pimoorussinerulernikuuvunga paasigakku qanoq isikkoqarnersoq GM-imi. Taava asannilerfiginikuuakka landsholdstrøjillit, Greenlandilillit. Taava aamma suut taakku. Taava GM-i aappassaani 12-inik ukioqarlunga. U15-ini tre-nngorpunga. Taava ukiut tullissaani 16-imi U15-ini grønlandsmesterinngorlunga. Taanna pissutigalugu Danmarkimut nuuppunga 2016-imi Skanderborgimi. Taava Danmarkimi unammiaqattaartuaannalerpunga. Eqqaamavit qanga soorlu artsarnit soquliilernikuusimanertugut? Meeqqerivimmi artistattaalarpugut imannak nakkaamiinnartugut, taava arfineq-pingasunik ukioqartunga anaana tiulertaasuugama atsiaani Tasiilap holdiata atsiaa, taava aallartippara tassaninngaanniit ertattunga tamatta Young Gunsini ertattartunga oqaannaraanni ertattartunga. Una Tasiilami Atsiaami artortarnikuuni qanoq eqqaamaleqarpivit, soorlu tuisaasunngitsaartarpisi, imaluunniit qanoq ertariaaseqarnikuuisi? Aallartikkatta imannak tuisarneqarpugut gamingiinnartugut unammeqattaaginnartuta holdiluaraartuta. Taava inerteqqutimasunigaangatta twisaasoqartuta iluamik aallartippugut, taava tassani paasivara timikkut nukittulaaqartut uppalinni tamakkuartaani twisarnerup pilaaqartut qappasikaama ertaatsagaanni. Taamani 2016-imi angajoqqaarsiaqarlutit Danmarkimiinnerput nalaani soorlu. Suna eqqaamanartinnerusarpiuk massakkut kingumutassaaraangavit? Peqqinnartunik nerisitaaneq ima taavalu seriøs træningunut kaammattorneqarneq, unammiartinneqarneq, uanga akilernanga angajoqqaarsiormat akilersugaralugit angajoqqaakka aamma. Taava unammiartarlunga. Taava eqqaamanerpaarpaavara LPS-stævne. Europamiut Danmarkimut tikeraarmata. Kuultinnakkama ilimasunnanga. Qanoq, ukioqatigiit soorlu qassit missaanniillusi unammigassi taamani? Naluara, amerlarsuaq kampit qassit tusindiupput weekendi ataatsimi. Assa. Ajugaasipajuallutit? Ajugaallunga. Naapippakka Japanimiut, Tysklandimiut, Indiamiut. Taava finalemi eqqaamanngilara. Qassit, uagut tamatta Nuummi artaqaliilertakkali, Young Guns. Taakkua kiakkut kikkut? Taakkua holdi inuusuttukkaajuk, tamaat holdi oqarneranut inuusuttuaqqanik pikkorintikka inerteqqutimasuni ertariaqartussat. Unittuunnginnami tappiniartunnguuppat soorlu holdini attamugaarpata uninnginniatsimmata taava nammineq holdiluuginnartut ataatsimoortut inerteqqutimasuni peqalaartut. Alaqaligiinnertik tassani qanoq misigilerpit? Alaqaligiinniu gaminaraaruutsua oqarneranut ilaqutariinngipput qanoq iligiaq. Taava soorlu kampilernermi artaanni aliananngisaqattaartut uppalinni aliikkusersuittulartaanni taava kampimut piareersimatut aallartittarpugut. Una aallakaatitassiami tassa Rassi. Malinnaaffigivarput. Qanga arsartorulernikuuiuk? 2018-imi AWG-mi ilageqqaarpiarpiarpara. Qanoq soorlu, qanoq tassami nassaarinikuuiuk? Ja, imaat AWG-leratta, ukuninnga arsartunut tigeraaleratta ingammik uanga avinngarusimasimiitit siammasissumik tigeraanikuuvunga. Taava Rassi akornanniippoq Tasiilaminngaanniit. Arsartugut sineriamminngaanniit, arsartut arfineq-sisamaasuni klubbit arfineq-pingasut tiginikuuakka assigiinngitsut. Ila immineq sineriamminngaanniit arsartut tiginiassagakka. Illoqarfiit arfineq-pingasuninngaanniit immikkoortut tigivakka arsartut arfineq-sisamat. Taava Rassi Tasiilaminngaanniit akornanniippoq. Taamaalilluni immaqa nunarput tamakkipajaarlugu ila siammasissorujussuarmik arsartoqarsimavoq. Una Rassi qanoq arlaatigut illit immikkuullarissuteqarpa? Ja, Rassi Arctic Winter Gameseratta aqutsisuuvoq arsamik tuneeraasutut, tassa imaappoq takigakkulu arsalerisinnaasoq qarasaqarlunilu taktikkimilu systemilu pikkoriffeqartoq. Taava Arctic Winter Gamesimi atorluarlugu anisippianngilara arsartuunangajappara. Soorunami arsartoqatai aamma pitsaagaluaqisi Rassi immikkuullarissuuvoq. Taavalu finalemi ajugaatitsilaavilluni sakserlugu målerami. Angusarissaartarpusi aamma ilaasigut UGG-ttarni soorlu maluginiarneqartarpusi. Soorlu angunikuulasikkisi anginerpaava tamatta? UGG-ttut GM-imut anngukkaluarpugut. Taava coronaqarmat inerteqqutimasuni ertaqqinngilagut. Taava ukioq manna anngulinngitsuulaarpugut GM-imut. Taava tamatta U18 aallartippaa naamaliaat. Una Young Gunsiaippa ilisarnaalilivaa, ittiliuniinnaaliilu artorneq tunineqartarpoq. Taava manngiaraanga artaanni holdini avitsaakaalerpugut, taava artaanni unammilarta. Misigisat nuannernerpaat badmintonertarninni suusorisarpiuk? Uanga isumanni Island Games. Toqqagaanera, suaarutigineqarnera, taavalu holditut angalanerput Aarhusimi taavalu Gibraltarimi. Ajugaanerput holdturneringimi siullerpaalluta kalaallit kuultinnattuugatta Island Games. Taanna puiunaannarpaatippara misigisat immikkuullaratta holditut. Timersorniuttuaasigut misiginikuulat kajumissarnerpaat kisiat eqqaasinnaavigit? Uanga suliminna misilittagaqaruttunngilara kisianni soorlu AWG-ernikuuara inersimasuni unammittattaalaarpugut, GM-imi angunnikuuvugut taava aamma Tunumi kajuminnartarpoq imannak soorlu sukalaarnanngikkaluartuni kisianni soorlu kajuminnartartaa misilittut. Artaannimi soorlu kajuminnarpianngitsumik eqqaamalerparput misiginikuulimmi. Tapaalagunera kiitte angutsutsaagaluartut GM-imut 1 sekundi angulinngitsoorniuk tamatta tamuugattartoq kajuminnannginnersaarpoq. Suloqaarama tassani? Angutsutsaagaluartut 1 sekundinnanngortoq. Holdimmartuunermili aappaa 6 sekund måliarmata taava kajumittuugaavoq angunnissatsinnut. Taava soorlu angulerpugut oqaa imilaa eqqarsarpugut taava akeqqa aggeraq akeqqa måleqqittuli holdittani taava angulinngitsoortut. Ukiut naallugu sungiusarpunga, sungiusarneq kisianni fokuseererfigivara anguniagara angorusullugu taama firkantiunerpoq soorlu qanoq taasarpaat. Kipparissumik inuuneqarniarnarpoq. Ingammik GM-imi napparsimaannaavinnikuulluni GM-i aqqusaarnerata nalaani. Taava inuppassuit akornanniinnanga kisimiinneruunnaavillunga qasuersaarluarlunga nerilluarniarsaralugu kisianni nerisaateqarpallaarnanga. GM-i taamanna angerlavoq sininni ajulertarlunga. Qanormi imminut nalilersinnaavit soorlu pitsanngoriartorpit suli tassami qummut ingerlarsoriarpit? Qummut ingerlarsorniaannaapunga imatut eqqarsartariaaseqarnerusarpunga allaninngaanniit anguniagaq qaffasinnerussooq pissutigalugu taamani sukkanerusumik sueriartornarnerusarmi. Soorlu kammalaatit Hilka aallakaatitat siuliani eqqartuisilaaratsigu unammillernarnerpaatut isigisarsimavaa piumassuseeruttoornermi ila qanoq nakkarsinnaasarneq. Illit soorlu suna piumassuserisarpiuk taamatut ingerlarsorninni? Kuulti kisiat eqqarsaatiginerusarpoq ajorsarusunngilanga. Soorlu ajugaarusunneq taanna kisiat eqqarsaatigerusunnerusarpara ajorsarsimaguma arlaannik nå tulliani una aaqqitassarisimagama imaluunniit arlaat. Qanormi soorlu nakkarfigisinnaasatit illit suna ilinnut suna nuanniinnerpaasarpa soorlu taama timersuummik aallutaqartuulluni? Immaqa kammalerinngippalaarlunga kiserliulertarlunga. eqqarsaatittarpunga, eqqarsaatiginngitsoorlugit kamma ilaginissaat. Aamma sungiusaannaavilluni kiserliornarseriataartarami, qanoq taamatut immaqa. Fokuseereqarfigalugu taanna kisiat ajugaarusussuseq kisimiikkuulaannarpoq, kisiat ajunngiinnarpoq. Immaqa nuanninnerpaarpaarpaaq pissangarujussuarpallaarluni. Pissanganeq aqussinnaanngisamik pissangalluni. Merianngoqqajaalluni sininni ajulerluni sivisuumik qasugaluarluni timikkut kisiat pissangalluni sininni ajulerluni taanna immaqa ajornarpoq. Immaqa inuit avatangiisit immaqa oqaaserisai soorlu ilunniittoq ikkussortagatut ittoq ikkussorneqarluni taava taakku oqaatigineqartut uannukarlutik. Taava finalilernermi taakkua kisiisa eqqarsaatigileriataarlugit ajugaarusussuseq qamanittut ikillugu fokuseererluni. Taava iluaallannarsisarput taamatut eqqarsaatigalugu ippassaq innarama, pissangarujussuarpunga naalliunnartumik sininni ajulerlunga nerisaatigillunga perleraluarlunga. Taava kisianni finalilernermi allarujussuanngortarpoq. Uttuinnarni morgentræning ajortinneqartarpoq. Martunngorneq, tallimanngorneq, taava morgentræningertaratta ila aluaartittarpugut. Malunnartarpoq morgentræningertimaaratta aluarpummi friskiinnakkaaruutsuaq. Taava aluartaraanni kingorna sulilarpunga nunnimi. Aluagartornertaa aamma qaliippa? Aluagartornertaa oqaannaraanni, linje 18-inngaanniit atsigiinnarpaa. Taava GM-i atsagaannartaannilinni timersorneq tunngaluttunga angalaat atsagaanni, fraværerinnannala angalarpugut. Ineriartortunik ulikkaarpoq eqqarsaatigalugit Maluk Julian B-67-imeersoq inuusuttuaqqat. Inersimasuni unamminerit takutitsilluarsuarput aamma Trone Emilialu ukiukittuaraallutik pikkoreqaat. Ukua generationit nutaat pikkorinnerujussuupput siulianinngaanniit naleqqiussagaanni. Tasiilami nera naleqqiuttunga tamatta attaaleeruutsuarput soorlu angajoqqaaqanngilara, tasi angajoqqaakka aallartimapput nammeerpunga, taava soorlu niilatsan nammeer, trænilerama eqqortinnissaq tamakkua soorlu tamarmik piareersaqqissaartugut. Qanoq ippa? Tuitilagassaavarmi aamma soorunami ippa? Aallaqqaammut sakkortulaarpoq kisianni imanna ukikiaama aallarteqqaarama. Taava kisianni tamatta tuittivara, kammalaalikkaarama ikiortuartaarama, ikioralingitaat. Judomi tamaavaqqaarama nalunngisarakka uanga aaviikkernikooriarama taava nalunngisarpassuakka kammakka aluaqaliittugut. Taava kisianni oqaatsittuaasigut judomi nalunnalaaraluarpoq, taava kisianni kammakka soorlu kilaamiulaaginnartoqartartugut ilikkaartittua taava tamatta gameeruusarpara. Taava kitaamiusuuneq oqalaammat oqalussinnaavakka ila. Kisianni tamatta taatagaali uani nammineqaatilialerparput. Ei. Gamineraammat tusartusaattuli. Qanormi siunissami takorluukkat ilinnut suuppat? Siunissami atorfigissarusuppunga. Immaqa massakkut Nuummiinnera iluarineroriarakku Danmarkiliarnissaa soorlu eqqarsaatigivallaarunnaaqqilugu. Danmarkiliaqqinniaraluarpunga kiunammasuuku kisianni misigisimaneruvunga ilimmarfissamaarlunga maani. Sungiusarneq ajunngippat suna tamaat pissusissamisut ippat ajunngiinnarpoq. Danmarkimi allatut anguniagaqaraluarpunga pointit, ima pointikka qaffasikkami Danmarkimi mesteraakkarini. Taava qanittuararsuugaluarlugu elite. Taava kisianni paasinarsissaaq. Island Games ila takoreeriarakku qanoq innersoq, tredje rundemilu peernikuullunga. Taava tullissaanut toqqagaanissara aamma anguniarpara individualimilu medaljinnissara. Syvende-mi timersuertalinnarusupara landsholderujuuvoq arlaannik klubbilaartunik ilinnianngilagut ilumut, jeg tror, at tamanna nunami appalinni arlaannik misilisartortunik oqaannaraanni pikkorinnermik taappiissinnaalaara tikerusuppara. Takorloorsinnaavara, futsal imannartuagai suli tusaamaneqanngilaq, taava kisianni syvende-mi aningaasartuutiluttunga alersinnaavara tennisimik aamma ilinniagaqartuusoq soorunami. Imatut tamaaviulluta ataqatigiivissunngikkaluarluta kisianni ataasiakkaannguit kammakka soorlu anguniagaqartut qaffasissumik taakkulu ataqatigiilluta qiimmassaqatigiittarpugut immitsinnut. Piumassuseq kikkuma imaluunniit motivationeqanngikkuma oqaasinnguullunga eqqortumik, taava takutittarpara qanoq iliussanersunga paasinartumillu nassuiaanneqartarlunga. Soorlu Ivanakkut, Helga, Inuuteq, taakkuuneruppat. Oqaloqatigilluartut. Qanoq soorlu pingaartigiva ilinnut taamatut ataqatigiit qanoq attaveqaqateqarsinnaaneq ingerlaaqatinik? Kisivitta kisitta imaattorsinnaanngillat, napasinnaannginnatta soorunami oqaasinnguinissaq pingaaruteqartarmat, pingaartittorujussuusarpakka. Kammat anguniagallit taakkuuneruppat immaqa oqaloqatigisartagakka. Qanormaa timersuinnaavippallaarnata taava kisianni allamut saasalaassagaangatta kammalaatigullu aamma timersortartuullutik nipilersortartoorrakkamik nipilersorrattarpugut mediteeritut taallugu terapi. Aamma nipilersornermiikkami ilaa misigissutsit assigiinngitsut taassuma eqqissiallannartuaannavik nipilersoraangatta. Siunnersuutissuara soorlu missilianngikkaanni nalunaarput suleqaat sanertik ingammik soorlu ittoqarpiaqqaminngaanneertuni, kajunnakkaarami misilisartortuni ajunngitsuusoq, Tasiilamiiginnarnerminngaanniit iluaqutaaliussarut aamma siunissami alersinnaallugu. Idrætslinje kakinnitsinni siunnersuutissinnaavara alaqaligiinneq pimoorussineq misigerusuiaraanni uppalunni unammisarnertik. Inuusuttoqatikka imaluunniit inuusuttuaqqat kaammattorusuppakka, sunaluunniit timersuut ingerlatassinni nuannaartorisasi maluginiarsigit avataani unamminermi qanoq pissuseqarnersut qanoq unamminersut angusinnaavasi piumagussi. Sinnattut simalersorniarsi.